mozzarella scema io voglio giocare a mozzarella ma che cos'è giocare a mozzarella tanto tempo fa io avevo tanti amici con cui giocavo a mozzarella avevo amici vedi bastava dire giochiamo a mozzarella giocare a mozzarella significa essere vegetariani giocare a mozzarella significa picagolosi taraffinate io non capisco proprio cosa significa giocare a mozzarella esprimiti meglio per piacere per chi giochi ma non capisco sembri un bambino giocare a mozzarella tutto quello che voglio è giocare a mozzarella giocare a mozzarella tutto quello che si può mangiare oggi è una bella mozzarella e pomodoro